Sa ní seán seo tá Spáinnig mé dus chun na Screencast-O-Matic a úsáid chun do scáileán a hafid nó chun físcóáil dhéana. Is uirlis séir Screencast-O-Matic agus tá fáil ar maidin tú Googleáil ar Screencast-O-Matic nó má héan tú chuig an siomh idirlíana screencast-o-matic.com. Nuair a bhíonn tú ar an leathannig baile, túair for nodid síniú suas rud gur féad leat a dhéanamh an seo. Agus an uair a bhíonn tú sína isteach is féad leat leagáil isteach le do chuntas Google nó le do chuntas riomhphoist a dúsáid tú sa chéad céim. Déanam is leagáil isteach le mo chuntas Google agus cíigh tú an sin gna haíonn sé mo chuntas. Láin seálaigh mé éis. Anis is fráma an láin seálaí tafadóir scáileána. Agus is féidir tuise an fráma a tharú agus déan for tafad ar éon rud a tharlaíonn laistigh den bhráma. Tá an fráma dumh agus bán faoi láthair agus cílíonn dumh agus bán nach bhfuil tafad á dhéanamh agus is féad lem an fráma hairint, agus is féad lem agurthireacht agus mionartha a dhéanamh faoi láthair. An seo cíimiid an inóg tafada agus tugann sé trí rábhaidir. An chéad ceann, an ceann atá réamhthocratha, déanamh sé seo tafad ar an scáileán ar an riomhre agus gan camera gréasán. An tarna ceann sé sin an camera gréasán atá ar de gléas agus go simplí má bhrúann tú an rabha sin déanamh sé tafad ar an camera gréasán gan éon scáileán. Agus an tríú rabhain sin ná an dá ceann le chéile. An tús féad ama gur féad leat a úsáid agus tafad a dhéanamh nach 5 agus tá níos mó ná dóhan ama an seo den chuid na físeán a bhíonn arsúil againn. Mar an ggéana leis na cluiseí tá níos mó ná sásúil den méid a bhíonn a dhéana againn i bhíseán bunúsacha. Mar sin ní gáúin éon rud a tharú. An ceann is táchtaí tóca ná an microfón, is tá sé tharbh táchtach bhfuil na barí glasa ag lonrú agus le feiscint nuair le rion tú mar ecann tú an sa i má chás. Ceart go leor, nuair bhíonn tú críochnaithe agus ré chun tafad dhéanamh, tá tú chun an knappa taf a record a bhrú. Nuair dhéanann tú é seo, tugtar fallárah 3 secondas agus in íag san déanamh sé tafad. Cíonn tú an seo bhfuil na fráma athraithe ó gubh agus bán go dtí dearg agus bán, agus níl mar chumas éon rud a athrú in íag san. Éon anóg os glíonn tú in íag seo, tugadh siad go léir aníos sa tafad agus éon rud a dhéanam sin seo beidh sé sa tafad agus mar sin de. An rud dearnach le féchantar inis ná cad a dhéanfar leis an bhíseán in íag sin, bhróig mé ar an gnappa pás. Uaireanta úsáidigh tú é seo b'fhéidir má tá tú ag fanúint le leathanach lódáil agus seans go mbeadh sé úsáideach. Gan áras is féad leat é bhrúrís agus tá snáid sé ag déanamh tafad nó is féad leat stoppach ar leis. Má bhrúann tú ar an knappa steinte, tuairig sé réamhharchtart ar an méid tá tafad agat, agus is féidir fécinn siar an bhíseán agus fécinn tar cad a ceapann tú agus má haon rud le athrú agat. Úsáidtar an son a ícón den bosca brúscar chun gach rud a scris agus tasú arís. Agus an son nuair tá críochna agat agus tasínas úsáide baint as an bhíseán brúann tú ar done. Tugtar 3 rábhaidir nuair bhrúann tú ar done. Agus má bhogann tú an lochaín thar gach ceannach an míníonn sé dus an brí a bhaineann le go léir. Sa chéad ceann tá sábháil agus úsládáil. Is féad le é hamháil chuig de chunta Screencast-O-Matic nó úsládáil chuig YouTube nó chuig de hamántán Google. Sábháil an brain tapige chuig de híomh Screencast-O-Matic agus is féad le nasca crothú agus é roint 3 réamhphoist nó 3 ardáin. Agus an tríú ceann an son is féad le agurthireacht dhéanamh ar an bhíseán más míon leat. Agus sin é Screencast-O-Matic gur maithagah as féchantar seo.